Ух, ух. Мымхәыҷ, мшыбзиа! Бзиара жәбааит. Узынаԥшы-ааԥшуазеи? Канеи Кәаӷьынеи сырбар ҳәа сшәоит. Избан? Урбар ҳәа узацәшәозеи? Избанзар, аҳамҭа рзаазгеит. Аҳамҭа уҳәама? Абар. Изакә ҳамҭоузеи уи? Абынҳа. Аҳа, ҳамҭас ирзаазгеит. Иугәазырԥхазеи аҳамҭа агара? Ус баша, ргәы иахәарц азыҳәа. Хымԥада иргәаԥхоит, даргьы ааиран иҟоуп шьҭа. Амала убарҭ аиаанӡа нбан ҿыцк сҵар ҟалома? Ишԥаҟамлои, Мымхәыҷ, иҟалоит. Абар анбан Ҳ. Ҳанифа Наҳарбеи иан ихааны ҳалуак ҟалҵан, хәыҷи-дуи дҳаԥхьеит уа, иагьаҳзылшеит аҳалуа. Абаҳчаҿы аҳа ҟалеит, ааҵәак азнагьы ҳахәшәеит. Ашымҳа ду ахьгылаз ҳцан, иӡәӡәаны иаҳфеит ҳнатәан. Абыржәы аҩны снеир, саргьы ҳалуа ҟасҵоит. Избан, уеилаҳама? Ааи, сеилаҳаит. Унан, Мымхәыҷ, ақәура иалагеит. Избоит ишалагаз. Аҩныҟа узлацои? Сара аҳарқь сымоуп. Ус анакәха, ирлас уца. Ибзиоуп. Ари Кынеи Кәаӷьынеи рҳамҭа абра иаансыжьуеит. Ибзиоуп, иааныжь. Абзиараз. Абзиараз, Мымхәыҷ. Анбан Ҳ. Ашәа «Ҳаи, шьыри».